Ásamt. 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 Staðreynd. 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 Menga. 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 Mála. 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 Hált. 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 Móðir. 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 Píanóleikari. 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 Bolti. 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 Takk. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Ásamt. Ásamt. Staðreynd. Staðreynd. Menga. Menga. Mála. Mála. Hált. Hált. Móðir. Móðir. Píanóleikari. Píanóleikari. Bolti. Bolti. Takk. Takk. Á meðan. Á meðan. Hundur. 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 Benda. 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 Jörð. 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 Minnisblaði. Minnisblaði. Minnisblaði.
Minnisblaði. Sifjaður. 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 Ennþá. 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 Era. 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 Leika. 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 Porca. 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 For it. For it. For it. For it. Hundur. Hundur. Benda. Benda. Jörð. Jörð. Minnisblaði. Minnisblaði. Sifjaður. Sifjaður. Ennþá. Ennþá. Era. Era. Leika. Leika. Porca. Porca. For it. For it. Ferð. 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 Mistakast. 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 Þjótt. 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 Kallkyns. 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 Hamborgari. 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 Undarlegt. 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 Staða. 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 Skoðunarferðir. Skoðunarferðir.
Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Saman. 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 Markmið. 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 Ferð. Ferð. Mistakast. Mistakast. Þjótt. Þjótt. Kallkyns. Kallkyns. Hamborgari. Hamborgari. Undarlegt. Undarlegt. Staða. Staða. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Saman. Saman. Markmið. Markmið. Hringur. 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 Fötu. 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 Ástæða. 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 Ríkur. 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 Lifun. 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 Lif. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Heiðarlegur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Senda. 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 Hringur. Hringur. Fötu. Fötu. Ástæða.
Ástæða. Ríkur. Ríkur. Lifun. Lifun. Lif. Lif. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Fara framhjá. Fara framhjá. Senda. Senda. Framan. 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 Garður. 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 Kasta. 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 Vegabréf. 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 Athuga. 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 Skæri. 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 Verða. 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 Rafmaks. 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 Efni. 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 Kjóll. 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 Framan. Framan. Garður. Garður. Kasta. Kasta. Vegabréf. Vegabréf. Athuga. Athuga. Skæri. Skæri. Verða. Verða. Rafmaks. Rafmaks. Efni. Efni. Kjóll. Kjóll.
Myrkur. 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 Flugdreka. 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 Hávaði. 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 Elda. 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 Bjóða. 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 Miði. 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 Stundum. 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 Ökutæki. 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 Virðast. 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 Alvöru. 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 Myrkur. Myrkur. Flugdreka. Flugdreka. Hávaði. Hávaði. Elda. Elda. Bjóða. Bjóða. Miði. Miði. Stundum. Stundum. Ökutæki. Ökutæki. Virðast. Virðast. Alvöru. Alvöru. Bókasafn. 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 Úti. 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 Æðislegt. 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 Aftur. Aftur. Aftur.
aftur skíði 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 ferðast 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 vera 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 sem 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 heil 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 til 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 bókasafn bókasafn úti úti æðislegt æðislegt aftur aftur skíði skíði ferðast ferðast vera vera sem sem heil heil til til fáir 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 bardagamaður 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 skál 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 sápu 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 einmana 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 merki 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 skýrsla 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 guð guð
Guð. Guð. Borð. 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 Kult. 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 Fáir. Fáir. Bardagamaður. Bardagamaður. Skál. Skál. Sápu. Sápu. Einmana. Einmana. Merki. Merki. Skýrsla. Skýrsla. Guð. Guð. Borð. Borð. Kult. Kult. Þörf. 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 Hermaður. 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 Hættulegt. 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 Vægt. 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 Happen. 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 Clark. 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 Skordýr. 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 Töflu. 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 Þóku. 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 Ótrúlegt. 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 Þörf. Þörf. Hermaður. Hermaður. Hættulegt.
Hættulegt. Vægt. Vægt. Heppin. Heppin. Clark. Clark. Skordýr. Skordýr. Töflu. Töflu. Þóku. Þóku. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Tígristýr. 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 Góður. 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 Korn. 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 Vinnur. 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 Vinstri. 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 Breyting. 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 Teiknimynd. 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 Smellur. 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 Sammála. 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 Eðli. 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 Tígristýr. Tígristýr. Góður. Góður. Korn. Korn. Vinnur. Vinnur. Vinstri. Vinstri. Breyting. Breyting. Teiknimynd. Teiknimynd. Smellur. Smellur. Sammála. Sammála. Eðli. Eðli.
Hlýða. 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 Eiga. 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 Vara. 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 Þurrt. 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 Flugmaður. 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 Fella. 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 Bróðir. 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 Þú. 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 Veltu. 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 Framtíð. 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 Hlýða. Hlýða. Eiga. Eiga. Vara. Vara. Þurrt. Þurrt. Flugmaður. Flugmaður. Fella. Fella. Bróðir. Bróðir. Þú. Þú. Veltu. Veltu. Framtíð. Framtíð. Krakki. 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 Vista. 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 Hressa. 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 Leið. Leið. Leið.
Leif. Ljós. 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 Heyra. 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 Sjónauki. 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 Láta. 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 Krakki. Krakki. Vista. Vista. Hressa. Hressa. Leið. Leið. Ljóð. Ljóð. Heyra. Heyra. Sjónauki. Sjónauki. Ský. Ský. Dýr. Dýr. Láta. Láta. Hæ. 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 Íta. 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 Skrifstofa. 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 Máltíð. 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 Sapna. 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 Hlátur. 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 Bekknum. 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 Sérstakt. Sérstakt.
Sérstakt. Sérstakt. Eiga. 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 Eldur. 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 Hæ. Hæ. Íta. Íta. Skrifstofa. Skrifstofa. Máltíð. Máltíð. Safna. Safna. Hlátur. Hlátur. Bekknum. Bekknum. Sérstakt. Sérstakt. Eiga. Eiga. Eldur. Eldur. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Fyrir. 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 Koma. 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 Smáralind. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Sett. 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 Veiði. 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 Hjálm. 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 Þoka. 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 Villtur. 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 Benda til. Benda til. Fyrir. Fyrir. Koma.
Koma. Smáralind. Smáralind. Nú þegar. Nú þegar. Sett. Sett. Veiði. Veiði. Hjálm. Hjálm. Þoka. Þoka. Viltur. Viltur. Þein. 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 Afsökun. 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 Stað. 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 Fest. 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 Dýrst. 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 Meðan. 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 Klassískur. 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 Heppni. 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 Rafræn. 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 Mikilvægt. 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 Þein. Þein. Afsökun. Afsökun. Stað. Stað. Fest. Fest. Dýrst. Dýrst. Meðan. Meðan. Klassískur. Klassískur. Heppni. Heppni. Rafræn. Rafræn. Mikilvægt. Mikilvægt.
Himinn. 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 Erfitt. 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 Neitt. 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 Vísindamaður. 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 Örugt. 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 Blæs. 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 Lily. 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 Kvistla. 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 Umönnun. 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 Frægur. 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 Himinn. Himinn. Erfitt. Erfitt. Neitt. Neitt. Vísindamaður. Vísindamaður. Örugt. Örugt. Blæs. Blæs. Lily. Lily. Kvistla. Kvistla. Umönnun. Umönnun. Frægur. Frægur. Leiklist. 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 Listamaður. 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 Sólskin. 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 I kvöld. I kvöld. I kvöld.
Í kvöld. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Vel. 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 Nýtt. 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 Vegur. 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 Vekkur. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Leiklist. Leiklist. Listamaður. Listamaður. Sólskin. Sólskin. Í kvöld. Í kvöld. Draga frá. Draga frá. Vel. Vel. Nýtt. Nýtt. Vegur. Vegur. Vekkur. Vekkur. Vegna þess að. Vegna þess að. Ungfrú. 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 Ökumaður. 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 Sólríka. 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 Fortíð. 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 Langt. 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 Sjá. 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 Umhverfi. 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 Málið. Málið.
Málið. Málið. Frá. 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 Fara. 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 Ungfrú. Ungfrú. Ökumaður. Ökumaður. Sólríka. Sólríka. Fortíð. Fortíð. Langt. Langt. Sjá. Sjá. Umhverfi. Umhverfi. Málið. Málið. Frá. Frá. Fara. Fara. Umferð. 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 Hlaupandi. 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 Hilsa. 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 Vinsæll. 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 Járnbraut. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Forritari. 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 Hestur. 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 Hunang. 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 Planta. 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 Umferð. Umferð. Hlaupandi. Hlaupandi. Heilsa.
Hilsa. Vinsæll. Vinsæll. Járnbraut. Járnbraut. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Forritari. Forritari. Hestur. Hestur. Hunang. Hunang. Planta. Planta. Uppgötva. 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 Engin. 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 Kalt. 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 Fullur. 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 Snovi. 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 Rinsa. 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 Annar. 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 Ljós. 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 Höfuðborg. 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 Hjarta. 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 Uppgötva. Uppgötva. Engin. Engin. Kalt. Kalt. Fullur. Fullur. Snovi. Snovi. Hreinsa. Hreinsa. Annar. Annar. Ljós. Ljós. Höfuðborg. Höfuðborg. Hjarta. Hjarta.
Ráðlerkja. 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 Morgun. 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 Líka. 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 Fótur. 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 Stór. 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 Hitastig. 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 Fljóta. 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 Björt. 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 Skaða. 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 Tannlæknir. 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 Ráðlerkja. Ráðlerkja. Morgun. Morgun. Líka. Líka. Fótur. Fótur. Stór. Stór. Hitastig. Hitastig. Fljóta. Fljóta. Björt. Björt. Skaða. Skaða. Tannlæknir. Tannlæknir. Án. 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 Venjulega. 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 Flugvél. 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 Skýjað. Skýjað. Skýjað.
Skýjað. Hvernig? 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 Hafa. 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 Leikari. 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 Samskipti. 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 Hrista. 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 Hérna. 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 Án. Án. Venjulega. Venjulega. Flugvél. Flugvél. Skýjað. Skýjað. Hvernig? Hvernig? Hafa. Hafa. Leikari. Leikari. Samskipti. Samskipti. Hrista. Hrista. Hérna. Hérna. Markaður. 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 Vísindi. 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 Hægur. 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 Klúpurinn. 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 Klárt. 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 Umdæmi. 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 Spurning. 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 Rannsók. Rannsók.
Rannsók. Rannsók. Gleyma. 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 Þreki. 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 Markaður. Markaður. Vísindi. Vísindi. Hægur. Hægur. Klúpurinn. Klúpurinn. Klárt. Klárt. Umdæmi. Umdæmi. Spurning. Spurning. Rannsók. Rannsók. Gleyma. Gleyma. Dreki. Dreki. Selja. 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 Finnst. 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 Dæmi. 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 Kynna. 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 Ofbeldi. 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 Banka. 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 Hort. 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 Hratt. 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 Framundan. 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 Við. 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 Selja. Selja. Finnst. Finnst. Dæmi.
Dæmi. Kynna. Kynna. Ofbeldi. Ofbeldi. Banka. Banka. Horn. Horn. Hratt. Hratt. Framundan. Framundan. Við. Við. Ódýr. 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 Póstkort. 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 Internetið. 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 Frí. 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 Hvítur. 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 Lögfræðingur. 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 Skokka. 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 Röð. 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 Bardagi. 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 Fæða. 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 Ódýr. Ódýr. Póstkort. Póstkort. Internetið. Internetið. Frí. Frí. Hvítur. Hvítur. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Skokka. Skokka. Röð. Röð. Bardagi. Bardagi. Fæða. Fæða.
Snjókarl. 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 Stuttermabolur. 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 Borg. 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 Beint. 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 Cleith. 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 Calcut. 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 Mjúkt. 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 Gott. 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 Steikja. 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 Herra. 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 Snjókarl. Snjókarl. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Borg. Borg. Beint. Beint. Hlið. Hlið. Kalkút. Kalkút. Mjúkt. Mjúkt. Gott. Gott. Steikja. Steikja. Herra. Herra. Staður. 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 Sterkur. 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 Hlaupari. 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 Póstur. Póstur. Póstur.
Póstur. Og. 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 Brenna. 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 Halló. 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 Skoðun. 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 Prósent. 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 Rúm. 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 Staður. Staður. Sterkur. Sterkur. Hlaupari. Hlaupari. Póstur. Póstur. Og. Og. Brenna. Brenna. Halló. Halló. Skoðun. Skoðun. Prósent. Prósent. Rúm. Rúm. Rigningarlegt. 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 Fast. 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 Fljótur. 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 Trúa. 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 Upplýsingar. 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 Hoppa. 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 Dagatal. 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 Rúta. Rúta.
Rúta. Rúta. Aðal. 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 Forseti. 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 Rigningarlegt. Rigningarlegt. Fast. Fast. Fljótur. Fljótur. Trúa. Trúa. Upplýsingar. Upplýsingar. Hoppa. Hoppa. Dagatal. Dagatal. Rúta. Rúta. Aðal. Aðal. Forseti. Forseti. Miðja. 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 Leiðtogi. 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 Flytja. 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 Einfalt. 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 Þrettón. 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 Náttúran. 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 Reykur. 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 Klippingu. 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 Miða. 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 Gröf. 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 Miðja. Miðja. Leiðtogi. Leiðtogi. Flytja.
Flytja. Einfalt. Einfalt. Þrettón. Þrettón. Náttúran. Náttúran. Reykur. Reykur. Klippingu. Klippingu. Miða. Miða. Gröf. Gröf. Réttgjörningur. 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 Sýna. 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 Viðskipti. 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 Munur. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Leikstjóri. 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 Eigandi. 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 Verslun. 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 Virðingu. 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 Réttgjörningur. Réttgjörningur. Sýna. Sýna. Viðskipti. Viðskipti. Munur. Munur. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Leikstjóri. Leikstjóri. Eigandi. Eigandi. Verslun. Verslun. Virðingu. Virðingu.
Leita. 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 Engill. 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 Tungl. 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 Lexía. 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 Halta. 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 Passa. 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 Atburður. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Banani. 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 Fyndið. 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 Leita. Leita. Engill. Engill. Tungl. Tungl. Lexía. Lexía. Halda. Halda. Passa. Passa. Atburður. Atburður. Slaka á. Slaka á. Banani. Banani. Fyndið. Fyndið. Picking. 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 Nap. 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 Grauta. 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 Heilbrigt. Heilbrigt. Heilbrigt.
Heilbrigt. Vondur. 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 Fættur. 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 Yndislegt. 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 Byggja. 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 Plast. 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 Sjampo. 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 Bygging. Bygging. Napp. Napp. Gráta. Gráta. Heilbrigt. Heilbrigt. Vondur. Vondur. Fættur. Fættur. Yndislegt. Yndislegt. Byggja. Byggja. Plast. Plast. Sjampo. Sjampo. Vinna. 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 Þjónusta. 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 Ráðgáta. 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 Kona. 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 Tré. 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 Blokk. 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 Uppáhalds. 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 Asia. Asia.
Asia. Asia. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Veður. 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 Vinna. Vinna. Þjónusta. Þjónusta. Ráðgáta. Ráðgáta. Kona. Kona. Tré. Tré. Blokk. Blokk. Uppáhalds. Uppáhalds. Asju. Asju. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Veður. Veður. Kaka. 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 Allir. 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 Lána. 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 Súpa. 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 Muna. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Húsbóndi. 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 Tapa. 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 Stærð. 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 Brut. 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 Kaka. Kaka. Allir. Allir. Lána.
Lána. Súpa. Súpa. Muna. Muna. Í burtu. Í burtu. Húsbóndi. Húsbóndi. Tapa. Tapa. Stærð. Stærð. Brútt. Brútt. Hlusta. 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 Hækkaði. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Endurvinna. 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 Veggspjald. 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 Síðan. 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 Próf. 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 Leikfang. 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 Leyndarmál. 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 Öryggi. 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 Hlusta. Hlusta. Hækkaði. Hækkaði. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Endurvinna. Endurvinna. Veggspjald. Veggspjald. Síðan. Síðan. Próf. Próf. Leikfang. Leikfang. Leyndarmál. Leyndarmál. Öryggi. Öryggi.
Grípa. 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 Para. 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 Hrísgrjón. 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 Niður. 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 Dropi. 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 Snjór. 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 Fátækur. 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 Pólu. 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 Hala. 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 Velkommen. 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 Grípa. Grípa. Para. Para. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Niður. Niður. Dropi. Dropi. Snjór. Snjór. Fátækur. Fátækur. Pólu. Pólu. Hala. Hala. Velkomin. Velkomin. Hætt. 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 Hiti. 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 Peninga. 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 Nótt. Nótt. Nótt.
Nótt. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Erlendum. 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 Setja. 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 Drykkur. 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 Tengja. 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 Hætt. Hætt. Hiti. Hiti. Peninga. Peninga. Nótt. Nótt. Flýttu þér. Flýttu þér. Erlendum. Erlendum. Setja. Setja. Drykkur. Drykkur. Tengja. Tengja. Gott. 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 Ég. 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 Kirkja. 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 Sögulega. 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 Sapp. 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 Virkni. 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 Verkfræðingur. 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 Stemma. Stemma.
Stemma. Stemma. Búðareigandi. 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 Gerast. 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 Gott. Gott. Ég. Ég. Kirkja. Kirkja. Sögulega. Sögulega. Sapp. Sapp. Virkni. Virkni. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Stemma. Stemma. Búðareigandi. Búðareigandi. Gerast. Gerast. Duglegir. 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 Sjálfboðaliði. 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 Ná. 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 Reikistjarna. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Blár. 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 Veikur. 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 Annar. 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 Hugrakkur. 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 Snjallt. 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 Duglegir. Duglegir. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Ná.
Ná. Reikistjarna. Reikistjarna. Í gegnum. Í gegnum. Blár. Blár. Veikur. Veikur. Annar. Annar. Hugrakkur. Hugrakkur. Snjallt. Snjallt. Sjón. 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 Drottning. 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 Hringrás. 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 Upp. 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 Stoltur. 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 Ták. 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 Skilaboð. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Betla. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Sjón. Sjón. Drottning. Drottning. Hringrás. Hringrás. Upp. Upp. Stoltur. Stoltur. Tákn. Tákn. Skilaboð. Skilaboð. Hér að framan. Hér að framan. Betla. Betla. Finna upp. Finna upp.